א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון אכילת קרבן פסח. ווי אזוי דארף א איד עסן קרבן פסח כדי יוצא זיין די מצוה? אין די תורה שטייט, אל תאכלו ממנו נא, אז דו גייסט מאכן א קרבן פסח, טארסט עס נישט עסן א מצב פון נא. נא האט מען געזאגט מיינט אין א מצב פון רער, פשט דאס איז געבראטן אבער ממש נאר א משהו. ווייטער זאגט אונז די תורה אין די זעלבן פסוק, ובשל מבושל במים, טארסט נישט גיין קאכן דיין קרבן פסח. כי אם צלי אש, א דריטע לאו, די תורה זאגט אונז כי אם צלי אש, ס'מוז זיין ס'מוז זיין געבראטן, דאס איז די איינציגסטע וועג וואס דו קענסט מאכן א קרבן פסח. איז די ערשטע צוויי פארשטייט מען זייער גוט, די תורה זאגט אונז אל תאכלו ממנו נא, אז דו גייסט עובר זיין ביסטו עובר אויף א לאו ווען ס'קומט זיך דיר מלקות, די זעלבע זאך, ובשל מבושל במים, זאגט אונז די תורה, גיי נישט קאכן דיין קרבן פסח, אז דו גייסט עס יא קאכן, דעמאלטס ביסטו עובר אויף א לאו, גייסט באקומען מלקות. יעצט די כי אם צלי אש, דאס איז א אנדערע סארט לאו, דאס איז א לאו שבכללות, וואס מיינט דאס? די תורה זאגט אונז כי אם צלי אש, א אפענע לאו, וואס דו זאלסט מאכן איז כי אם צלי אש, דו מוזט עס גיין בראטן, וואס טאר איך נישט מאכן? יעצט דעם ליגט שוין אפאר זאכן, קען איך זאגן חי, אז דו האסט א רויע קרבן פסח, דאס ליגט אין כי אם צלי אש, נא, אז דו עסט עס נישט ממש געהעריג געבראטן, דאס ליגט כי אם צלי אש, מבושל, אז דו קאכסט עס, ווייטער דאס ליגט אויכעט כי אם צלי אש, חמי טבריה ליגט אין דעם, פשט דאס איז א אפענע לאו, די תורה זאגט מיר כי אם צלי אש, און גיי נישט מאכן חי, גיי נישט מאכן נא, גיי נישט מאכן מבושל, נישט חמי טבריה. איז אויף דעם שוין דא א מחלוקת צו א לאו שבכללות, א אפענע לאו, איז דא מלקות אויף דעם צו נישט, און דאס וואס די גמרא גייט דא אביסל ווייטער ארום רעדן. איז מיט די הקדמה לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע שורה דף מ"א עמוד א'. אמר רבא, זאגט רבא, אכלו נא, א איד איז געגאנגען און גענומען זיין קרבן פסח, האט עס ממש א משהו געבראטן, אכלו נא, איז זאגט רבא, לוקה שתיים, קומט זיך דיר צוויי מאל מלקות, פארוואס? זאגט רבא אזוי, קוק אין פסוק שטייט, אל תאכלו ממנו נא, ס'איז א לאו, אז דו האסט עובר געווען, דו האסט יא געגעסן א קרבן פסח אין א מצב פון נא, אויב אזוי פאר דעם קומט זיך דיר מלקות. יעצט חוץ דעם די תורה זאגט דאך אויכעט כי אם צלי אש, דו מוזט עס גיין געהעריג בראטן, אז דו האסט עס נישט געהעריג געבראטן, אויב אזוי ביסטו עובר אויף כי אם צלי אש, ממילא זאגט רבא לוקה שתיים קומט זיך דיר צוויי מאל מלקות. די זעלבע זאך אויכעט מבושל, אויב ביסטו געגאנגען נעמען א קרבן פסח, דו ביסט עס געגאנגען קאכן, זאגט רבא לוקה שתיים, קומט זיך דיר צוויי מאל מלקות, איינמאל ווייל די תורה זאגט ובשל מבושל במים, דו טארסט נישט גיין קאכן דיין קרבן פסח, און די צווייטע מאל ווייל די תורה זאגט כי אם צלי אש, דיין קאכן איז נישט געווען בראטן, אויב אזוי קומט זיך דיר מלקות אויף דעם אויכעט. און ווייטער זאגט רבא, נא ומבושל, אויב ביסטו געגאנגען און האסט געהאט ביידע מצבים, האסט געהאט סיי נא און סיי מבושל, אויף דעם זאגט רבא לוקה שלש, קומט זיך דיר דריי מאל מלקות, אל תאכלו נא איז איינס, ובשל מבושל במים איז צוויי, כי אם צלי אש איז דריי ממילא באקומסטו דריי מאל מלקות. אביי אמר, אביי זאגט ניין, אין לוקין על לאו שבכללות, אויף לאו שבכללות, א אפענע לאו ווי דא, ווען די תורה זאגט מיר פשוט כי אם צלי אש, וואס אונטער דעם ליגן אפאר מאל, איז דא אפאר זאכן וואס דאס קען איך פארטייטשן אז דאס ליגט אין דעם לאו, אויף דעם נישט דא קיין מלקות. איז די שאלה איז וואס אביי מיינט דא צו זאגן, זאגט אביי אז די מינוט ווען די תורה זאגט מיר לאו שבכללות איז קיינמאל נישט דא קיין מלקות אויף דעם, אדער ניין אמאל איז יא דא מלקות, די גמרא זאגט אזוי, איכא דאמרי איז דא אזעלכע וואס טייטשן עס אויס אז תרתי הוא דלא לקו, אבער חדא מיהת לקו, זאגט ער אזוי, אויב באקום איך שוין ממילא איינמאל מלקות, ווייל לאמיר זאגן דו האסט געהאט א שטיקל וואס דו האסט געגעסן נא, אויב אזוי קומט זיך דיר ממילא מלקות אויף אל תאכלו ממנו נא, אויב אזוי נאכאמאל באקומען מלקות, ווייל ס'שטייט אויך כי אם צלי אש, וואס דאס איז דאך א לאו שבכללות, אויף דעם זאגט אביי ניין, אויף לאו שבכללות, אז איך באקום שוין ממילא איינמאל מלקות, באקום איך נישט נאכאמאל מלקות. אבער מיהו חדא, אבער טאמער ס'נאר דא איינמאל, ווי לאמיר זאגן דו האסט גענומען א קרבן פסח, האסט געקאכט אין חמי טבריה, וואס דאס ליגט נישט אין אל תאכלו ממנו נא, ס'ליגט נישט אין ובשל מבושל במים, אויב אזוי די איינציגסטע זאך פון וואס ס'ליגט יא אינעווייניג דאס איז כי אם צלי אש, אויב אזוי זאגט אביי, איינמאל, אפילו ס'איז א לאו שבכללות קענסטו יא באקומען מלקות אויף דעם. איכא דאמרי, די אנדערע זאגן ניין, חדא נמי לא לקו, דלא מייחד לאויה כלאו דחסימה. די תורה זאגט מיר ווען וועלכע לאו, ווען באקומסטו מלקות אויף דעם, דאס איז דווקא טאמער ס'איז ממש אזוי ווי די לאו פון חסימה וואס דארטן לערן איך אז יעדע לאו וואס דו ביסט עובר באקומסטו מלקות, דאס הייסט אזוי, אין די תורה שטייט דאך לא תחסום שור בדישו, א פסוק פארדעם שטייט מ'באקומט מלקות, און ממילא לערן איך ארויס פון דעם, דווקא ווען די תורה זאגט מיר קלאר לא תחסום שור בדישו, גארנישט גארנישט ליגט אונטער דעם, ס'נישט קיין לאו שבכללות, נאר ס'איז א קלארע לאו, די תורה זאגט מיר לא תחסום שור בדישו, איז דווקא אין אזא פאל באקומסטו מלקות, אבער אויב ס'איז א לאו שבכללות, האלט די איכא דאמרי זאגט אביי ניין, אויף א לאו שבכללות איז נישט דא קיין מלקות, איי ווען דו עסט עסן דעם שטיקל נא, אז דו עסט עסן דעם שטיקל אין חמי טבריה עסט נישט באקומען קיין מלקות, יא, זייער שיין און וואויל. דאס הייסט די מחלוקת איז אין אביי, זאגט אביי אז די מינוט דו באקומסט נישט קיין מלקות פאר אנדערע סיבה, דעמאלטס א לאו שבכללות קענסטו יא באקומען מלקות, אדער די איכא דאמרי זאגט ניין, א לאו שבכללות וויבאלד ס'איז נישט ענליך כלאו דחסימה, אויב אזוי קיינמאל נישט דא קיין מלקות. איי ס'וועט אויסקומען דו וועסט גיין קאכן א קרבן פסח אין חמי טבריה וועסט נישט באקומען קיין מלקות, סאו בי איט, אזוי איז עס. די גמרא גייט יעצט ברענגען די זעלבע זאך נאכאמאל אויף א צווייטע זאך, א זעלבע סארט ווי מ'זעט די זעלבע מחלוקת אביי מיט רבא, ס'שטייט לגבי נזיר כל ימי נזרו מכל אשר יעשה מגפן היין מחרצנים ועד זג לא יאכל. יעצט די שאלה איז, בעצם די תורה זאגט מיר דא דריי זאכן, מכל אשר יעשה מגפן היין, בעצם דאס אינקלוד יעדע זאך, האב איך דא א לאו שבכללים, פארוואס? ווייל אין דעם קען ליגן חרצנים, זגים, ענבים לחים, ענבים יבשים, עלים, לולבין, פשט אלע זאכן, יעדע זאך וואס האט א שייכות צו גפן ליגט אין דעם, אבער למעשה זאגט מיר די תורה יא מחרצנים ועד זג, און ממילא זאגט רבא אמר, אכל זג, אויב איז ער געגאנגען געסן די קליפה די שאלעכץ פון א טרויבן, לוקה שתיים, באקומסטו צוויי מאל מלקות, איינמאל ווייל ס'שטייט קלאר ועד זג, און איינמאל ווייל ס'שטייט קלאר מכל אשר יעשה מגפן היין, און ממילא רבא האט דאך געהאלטן אז לאו שבכללות באקומסטו מלקות, ממילא קומט זיך דיר צוויי מאל מלקות. ווייטער זאגט רבא די זעלבע זאך, חרצן, אויב האסטו געגעסן די גרעינים, אינעווייניגע חלק, אויב אזוי לוקה שתיים, באקומסטו צוויי מאל, ווייל ס'שטייט קלאר אינעם פסוק, און אויך ווייל ס'שטייט אויך מכל אשר יעשה מגפן היין. יעצט אויב גייסטו עסן זג וחרצן, זאגט רבא אויך ווייטער, לוקה שלש קומט זיך דיר דריי מאל מלקות, איינמאל מכל אשר יעשה מגפן היין, איינמאל פאר חרצנים, און איינמאל פאר זג, און ממילא איז די זעלבע זאך איז שיטת רבא אזוי ווי אונז האבן געהאט ביי אונז. אביי אמר, אביי זאגט ניין, אין לוקין על לאו שבכללות, אויף לאו שבכללות קען מען נישט באקומען קיין מלקות. איז ווייטער גייט די גמרא ברענגען די מחלוקת אויף ווי ווייט זאגט אביי זיין שיטה אז לאו שבכללות אז ס'איז א אפענע לאו נישט דא קיין מלקות. איכא דאמרי תרתי הוא דלא לקי אבער חדא מיהת לקי. טאקע ביסט גערעכט, צוויי מאל מלקות באקום איך נישט, ווייל אויב ס'שטייט שוין איינמאל ועד זג, יעצט נאכאמאל צו גיין באקומען ווייל די תורה זאגט אונז מכל אשר יעשה מגפן היין אויף דעם נישט דא קיין דאס זאג איך שוין נישט, און ממילא וויבאלד מכל אשר יעשה מגפן היין איז דאך למעשה א לאו שבכללות אויב אזוי צוויי מאל באקומסט נישט קיין מלקות, איכא דאמרי ס'דא אנדערע וואס זאגן ניין, חדא נמי לא לקי, איינמאל מלקות באקומסטו אויך נישט, דלא מייחד לאוי כלאו דחסימה, וויבאלד ס'איז בעצם א אפענע לאו, ס'איז נישט אזוי ווי די לאו דחסימה, אזוי ווי דארטן שטייט קלאר לא תחסום שור בדישו, אויב אזוי קומט דאך אויס זאג איך דיר אז וואס, זאלסטו וויסן באקומסטו בכלל נישט קיין מלקות. איי עסטו עסן יעצט, לאמיר זאגן לולבין, עסטו עסן דארטן אנדערע זאכן פונעם גפן, גייסט נישט באקומען קיין מלקות, סאו בי איט, דאס האט ער געהאלטן, און ממילא האב איך דא בעצם א מחלוקת וואס איז שיטת אביי, זאג איך אז שיטת אביי איז אז לאו שבכללות באקומסט טאקע נישט קיין מלקות, אבער דאס איז נאר אויף אזוי ווייט ווייל דו באקומסט שוין ממילא מלקות, און ממילא צוויי מאל מלקות קענסטו נישט באקומען, אבער איינמאל האלט אביי אויך דו קענסט באקומען, אדער זאג איך ניין, דאיכא דאמרי ניין, אביי זאגט לאו שבכללות נישט דא קיין שום מלקות, איי גייסט בכלל נישט באקומען קיין מלקות אויב ס'איז א זאך וואס שטייט נישט קלאר אינעם פסוק? אזוי איז עס, ווייל ס'איז לאו שבכללות, ס'איז נישט ענליך ווי לא תחסום שור בדישו, אויב אזוי האלט די צווייטע מאן דאמר אז ס'נישט דא קיין מלקות אויף לאו שבכללות. תנו רבנן, האט מען געלערנט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, אכל כזית נא מבעוד יום, פטור, א מענטש האט געגעסן, האט געשחט'ן זיין קרבן פסח, האט ער יעצט גענומען בייטאג פאר ס'איז אריינגעקומען די מצוה פון עסן קרבן פסח, האט ער גענומען א שטיקל האט ער געגעסן א מצה פון נא, אויף דעם זאגט די ברייתא פטור, באקומסט נישט קיין מלקות. כזית נא משחשיכה, אבער אויב דו מאכסט די זעלבע זאך משחשיכה איינמאל וואס שוין יא דא די מצוה פון עסן א קרבן פסח, אוודאי חייב, דעמאלטס באקומסטו יא מלקות. יעצט אכל כזית צלי מבעוד יום, אויב ביסטו געגאנגען און האסט געגעסן א כזית צלי מבעוד יום, דעמאלטס די הלכה איז לא פסל עצמו בבני חבורה, דעמאלס האסטו זיך נישט גע'פסל'ט פון די בני חבורה, דאס הייסט דער מענטש איז געגאנגען האט נישט געגעסן קרבן פסח דארט אויפן פלאץ ווי מען האט עס געדארפט עסן, און למעשה אין די תורה שטייט דאך בבית אחד יאכל לא תוציאו מן הבית, אויב אזוי זעסטו דאך בעצם וואלט דאך געווען דא א סיבה צו זאגן אז דו נעמסט א קרבן פסח, דו עסט עס אויף א צווייטן פלאץ, אויב אזוי אסר'סטו דיך יעצט, דו נעמסט דיך ארויס פון די גאנצע חבורה. אויף דעם זאג איך ניין, לא פסיל עצמו מבני חבורה. פארוואס? וויבאלד למעשה יעצט איז נאכנישט אנגעקומען די חיוב פון עסן קרבן פסח, וואס דו טוסט בייטאג דאס פסל'ט נישט. כזית צלי משחשיכה, אויב האסטו אבער ארויסגענומען א כזית צלי ווען ס'איז געווארן טונקל, פשט יעצט שוין דא די חיוב פון אכילת קרבן פסח, דעמאלס פסיל עצמו מבני חבורה, איינמאל ס'איז שוין דא די חיוב, דו האסט גענומען א שטיקל פון קרבן פסח האסט געגעסן נישט אויפן בבית אחד, דו האסט עס ארויסגענומען צו א צווייטע שטוב, אויב אזוי פסיל עצמו מבני חבורה. תניא אידך גייט די גמרא ברענגען נאך א ברייתא, יכול אכל כזית נא מבעוד יום יהא חייב, איך וואלט געזאגט, אפשר איז דא א צד צו זאגן אז א מענטש וואס עסט א כזית נא מבעוד יום איז ער חייב, קען יא באקומען מלקות, און די גמרא גייט יעצט ברענגען צוויי סיבות אדער צוויי וועגן ווי אזוי איך וואלט געקענט מיינען אזא זאך, אז אפילו עס איז נאכנישט אנגעקומען די זמן פון אכילת קרבן פסח, אבער טאמער דו האסט גענומען בייטאג פאר די חיוב איז אנגעקומען האסטו גענומען א שטיקל קרבן פסח, דו האסט עס געגעסן נא איז יא דא מלקות, פארוואס וואלט איך געקענט אפשר זאגן אזוי? ווייל ודין איך קען דא מאכן א קל וחומר, ומה בשעה שישנו בקום אכול צלי, מה דאך ביינאכט וואס שוין דא א מצוה צו עסן קרבן פסח, ישנו בבל תאכל נא, נאך אלץ זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, נא זאלסט נישט עסן, טאמער ס'איז נישט געהעריג געקאכט, ס'איז נישט געהעריג געבראטן, נאר ס'איז געווען נא, זאלסטו עס נישט עסן. אויב אזוי בשעה שאינו בקום אכול צלי, אין א מצב וואס ס'איז נאכנישט דא די חיוב פון עסן קרבן פסח, אינו דין שישנו בבל תאכל נא, איז דען נישט דא קיין סברה א קל וחומר צו זאגן, יעצט אוודאי זאלסטו אכטונג געבן אויף נא, און ממילא וואלט אפשר געווען א סיבה צו זאגן, זאלסטו וויסן, אז דו גייסט עסן קרבן פסח, י ד, פאר ס'איז אנגעקומען די מצוה פון אכילת קרבן פסח, אבער ס'איז נא, אויב אזוי קומט זיך דיר מלקות. אדער נאך א סברא קען איך דיר געבן, או לא, קען איך זאגן די קל וחומר אפשר נישט אזא גוטע קל וחומר, נאר כ'קען עס זאגן אנדערש, בשעה שאינו בקום אכול צלי, ווען זאג איך דיר אז וואס? ווען ס'איז נישט דא קיין חיוב צו עסן קרבן פסח, פשט איז, ס'איז נאך אלס ארבעה עשר, ישנו בל תאכל נא, דעמאלס זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן נא טארסט נישט עסן, אבער בשעה שישנו בקום אכול צלי, אבער ביינאכט ליל ארבעה עשר, דאס הייסט אין די נאכט פון די סדר נאכט, אינו בבל תאכל נא, דווקא ווען זאגט מיר די תורה זאלסט נישט עסן נא, דאס איז דווקא ווילאנג איך מעג עס נאכנישט עסן, און ממילא זאגט מיר די תורה טארסט נישט עסן, און טארסט נישט עסן נא אויך נישט, אבער קען זיין אפשר די ליל די ליל, דאס הייסט חמשה עשר די נאכט פון פסח, וואס דעמאלס איז שוין יא דא א מצוה, אפשר זאג איך דער איסור פון נא פאלט אוועק, און יעצט אז דו האסט א מצוה צו עסן קרבן פסח, קענסטו עס עסן סיי צלי, אדער קענסטו עס עסן אויכעט נא. ואל תתמה, און וואונדער דיך נישט זאגן אזא זאך, ווייל מהיכא תיתי, טאמער שוין דא א איסור פון ערב פסח, אויף ארבעה עשר איז שוין דא א איסור מען טאר נישט עסן נא, אויב אזוי חמשה עשר איז זיכער דא א איסור פון נא, שהרי הותר מכללו אצל צלי, דו זעסט דאך דארטן אז ס'איז ארויסגעגאנגען מכללו אצל צלי, וואס דו זעסט בייטאג טאר איך עס נישט עסן, און למעשה ביינאכט מעג איך עס יא עסן, דאס הייסט דו זעסט דאך די תורה זאגט ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש ומצות על מרורים יאכלוהו, דו זעסט אז עפעס טוישט זיך די נאכט פונעם פופצנטע, אויב אזוי וואלט אפשר געווען א סברה צו זאגן, די תורה זאגט מיר זאלסט נישט עסן נא, אבער ווען גייט דאס? דאס איז נאר ווילאנג ס'איז נאכנישט דא קיין חיוב צו עסן קרבן פסח, אבער די מינוט ס'איז שוין יא דא א חיוב צו עסן קרבן פסח, אפשר פאלט אוועק דעם איסור פון נא, און יעצט ליל חמשה עשר מעג איך עס יא עסן נא. איי ווי זעה איך אזא מושג אז עפעס טוישט זיך ביי ליל חמשה עשר? זעסטו? שהרי הותר מכללו אצל צלי, דו זעסט דאך אז די תורה זאגט מיר לגבי צלי אז פאר בייטאג טאר איך עס נישט עסן, אבער למעשה בלילה ואכלו את הבשר בלילה הזה, פשט איז ליל חמשה עשר טוישט זיך עפעס, אויב אזוי זאל אויך זיך טוישן אז צלי מעגסטו טאקע און נא מעגסטו אויכעט. אויף דעם זאגט ער ניין, ס'נישט דא אזא סברה צו זאגן, תלמוד לומר אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים כי אם צלי אש, די תורה זאגט אונז, ווי אזוי זאלסטו עסן א קרבן פסח אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים כי אם צלי אש, די תורה זאגט מיר אז וואס זאלסט עס עסן כי אם צלי אש, שאין תלמוד לומר כי אם צלי אש, לכאורה די פסוק וואלט נישט געדארפט זאגן כי אם צלי אש. פארוואס? ווייל איך האב דאך צוויי פסוקים, איין פסוק נאכן צווייטן. ערשט זאגט די תורה מיר ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש ומצות ומרורים יאכלוהו. פשט ס'שטייט שוין די ווארט צלי אש. די נעקסטע פסוק קומט די תורה מיר נאכאמאל זאגן אל תאכלו ממנו נא. ובשל מבושל במים כי אם צלי אש. לכאורה פארוואס דארף איך האבן צוויי מאל צלי אש? פארוואס אינעם ערשטן פסוק דארף שטיין די ווארט צלי אש, און דעם פסוק גלייך נאכדעם דארף אויך שטיין צלי אש? נאר וואס, ומה תלמוד לומר כי אם צלי אש, פארוואס זאגט די תורה מיר נאכאמאל אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים כי אם צלי אש, פארוואס שטייט נאכאמאל צלי אש? לומר לך דיר צו זאגן, בשעה שישנו בקום החול צלי, ווען ס'איז דא די מצוה פון עסן פון צלי, ישנו בבל תאכל נא, דעמאלט זאג איך דיר דא א איסור צו עסן נא, און בשעה שאינו בקום החול צלי, אבער א צייט וואס ס'איז נישט דא קיין מצוה פון עסן צלי, ווי למשל י"ד, אינו בבל תאכל נא, דעמאלט איז נישט דא קיין פראבלעם פון אל תאכל נא, און ממילא אויב דו גייסט עסן א קרבן פסח ערב פסח, און דו האסט עס געגעסן נא, זאלסטו וויסן, קיין מלקות באקומסטו נישט, ס'איז טאקע דא א איסור צו עסן, דו טארסט נישט עסן, און אפשר פאר דעם באקומסטו מלקות, אבער אויפן חלק פון נא, אויף דעם איז נישט דא קיין מלקות. ווייל ווען איז דא די איסור פון נא, דאס איז נאר בשעת ווען איך האב א מצוה פון עסן צלי אש, ווען איז דאס? דאס איז ליל חמשה עשר. ווייל אויב נישט, וואס דארף די תורה מיר זאגן צוויי מאל צלי אש? די תורה זאגט מיר ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש, און נאכאמאל זאגט די תורה כי אם צלי אש, פארוואס מוז די תורה מיר נאכאמאל איבערחזר'ן די צלי אש? צו זאגן, ווען זאג איך דיר די אלע הלכות פון אל תאכלו ממנו נא? ווען זאג איך דיר טארסט נישט עסן די פלייש וואס איז ממש אזוי רער? דאס איז דווקא אין א צייט וואס ס'איז דא א צלי אש. ווען איז דא צלי אש? דאס איז ליל חמשה עשר. און ממילא אז דו ביסט געגאנגען, דו האסט געגעסן א קרבן פסח ערב פסח, האסטו עס געגעסן אין א מצב פון נא, אויב אזוי פאר דעם באקומסטו נישט קיין מלקות. רבי אומר, רבי זאגט, אקרא אני, בשל מה תלמוד לומר, איך וועל דיר זאגן אזוי, פארוואס דארף די תורה מיר זאגן מבושל, די תורה וואלט געקענט זאגן שיכול אין לי אלא שבישלו משחשיכה, בישלו מבעוד יום מנין, וואס הייסט, ער זאגט אזוי, די תורה זאגט אונז א דאפלטע לשון, די תורה זאגט אל תאכלו ממנו נא, ובשל מבושל, פארוואס דארף שטיין די ווארט מבושל, וואלט קען פשוט שטיין אל תאכלו ממנו נא, ובשל במים. ממילא זאגט רבי, בשל מה בשל מה תלמוד לומר מבושל, פארוואס דארף די תורה מיר איבערזאגן ובשל מבושל, ווייל זאגט ער אזוי, שיכול איך וואלט קען מיינען אין לי אין לי אלא שבישלו משחשיכה, דווקא ווען איז דא א פראבלעם צו קאכן דאס איז דווקא ביינאכט, אבער בישלו מבעוד יום מנין, אויב דו ביסט געגאנגען קאכן א קרבן פסח ערב פסח, ווער זאגט דאס איז א פראבלעם? קען זיין, ווען זאגט מיר די תורה אל תאכלו ממנו נא, דאס איז נאר אין די צייטן פון כי אם צלי אש, פשט איז נאר ביינאכט, אבער אויב ביסט געגאנגען קאכן א קרבן פסח בייטאג אפשר נישט קיין פראבלעם. תלמוד לומר וועגן דעם זאגט די תורה בשל מבושל, א דאפלטע לשון, מכל מקום, מילא ס'גייט מיר נישט אן צו דו ביסט געגאנגען קאכן ערב יום טוב, צו ביסט געגאנגען קאכן א קרבן פסח אויף יום טוב, ווילאנג דו האסט עס געמאכט בשל מבושל און דו ביסט עס נישט געגאנגען מאכן א מצב פון צלי אש, זאלסטו וויסן ביסטו עובר. והאי בשל מבושל, פרעגט די גמרא והאי בשל מבושל אפקיה רבי לצלי קדא ולשאר משקין, פרעגט אים, ווי אזוי ווילסטו מיר זאגן אז פון ווי ווייס איך בכלל אז איך טאר נישט קאכן מיין קרבן פסח ערב פסח, לערן איך אויס ווייל די תורה זאגט מיר בשל מבושל, מען האט דאך פריער געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד אז ער האט געזאגט פון ווי ווייס איך אז צלי קדא אז אויב דו גייסט נעמען א קרבן פסח דו לייגסט עס אריין אין א טאפ דו קאכסט עס אבער אן קיין מים אן קיין משקה אן קיין גארנישט פון ווי ווייסטו אז ס'איז אסור? ווייל למעשה די תורה זאגט מיר דאך נאר במים און ממילא פון ווי ווייסטו אז טאמער איך לייג נישט אריין קיין וואסער, איך לייג נישט אריין קיין אנדערע משקה אויב אזוי פון ווי ווייסטו אויך אז דאס אסר'ט די קרבן פסח? האט דאך רבי אליינס געזאגט ווייל די תורה זאגט א דאפעלטע לשון ובשל מבושל. און ממילא פרעגט אים, דא ווילסטו מיר זאגן אז בשל מבושל קומט צו זאגן אז אפילו ערב פסח טאר איך עס נישט קאכן, און פריער האסטו מיר געזאגט אויפן פריערדיגן עמוד אז ניין בשל מבושל קומט צו זאגן אפילו דו קאכסט עס אן קיין וואסער, אן קיין שום משקין, וויאזוי קען איך לערנען צוויי זאכן פון די בשל מבושל? זאגט ער, ווייל כ'על זאגן, ווייל אם כן לימא קרא או בשל בשל, או מבושל מבושל, די תורה וואלט געקענט שטיין, אז דו ווילסט שרייבן א דאפעלטע לשון, וואלט עס געקענט שטיין ובשל בשל, אדער מבושל מבושל. אבער מאי בשל מבושל, וואס די אויסגעמישטע לשון וואס די תורה זאגט אונז, ובשל מבושל. אויף דעם זאגט ער שמע מינה תרתי, קום איך ארויסלערנען פון דעם צוויי זאכן, די ערשטע זאך איז ווי מ'האט פריער געזאגט אויף עמוד א', אז דווקא די תורה וויל דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, נישט נאר מים איז נישט קיין פראבלעם, נישט נאר מים איז א פראבלעם, נישט נאר שאר משקים איז א פראבלעם, נאר בשל מבושל, אפילו דו קאכסט עס אין די אייגענע זאפט, ווילאנג ס'איז בשל מבושל מכל מקום איז עס א פראבלעם. נאך א זאך וואס איך וויל דיך אויסלערנען, ובשל מבושל, פון ווי ווייסטו דו טארסט נישט גיין קאכן ערב יום טוב? אפשר איז די פראבלעם נאר אויף יום טוב אליינס אבער ערב יום טוב איז נישט קיין פראבלעם? אויף דעם זאגט די תורה בשל מבושל. איי וויאזוי לערנסטו צוויי זאכן פונעם זעלבן ווארט? די תירוץ איז ווייל די תורה וואלט געדארפט זאגן אדער ובשל בשיל אדער מבושל מבושל. וואס מישט און דו זאגסט ובשיל מבושל? אויב אזוי קען איך לערנען צוויי זאכן, איינס ווי אזוי דו קאכסט עס אפילו אן קיין משקה, און צווייטע זאך ווען דו קאכסט עס אפילו דו מאכסט עס ערב יום טוב, ערב פסח נאך אלץ איז דא א איסור אויף דעם.